Tervist. Meie maale teadaolevalt kogunete täna erakorralisele koosviibimisele, et mis tuleb arutusele? Põhjus on see, et kuna täna ametlikult siis hakkas kehtima see vallandatud töötaja siis otsus ja nõukogu, nii nagu te mäletate, juba oktoobrikuus ütles, et kui see otsus saab ametlikuks juriidilist jõudu omavaks, et siis nõukogu koguneb. Nüüd me saame kokku. Meillä on nõudida, mida sa mõtled, mis on saada, mida sa oled.